ס'האלט מען דף נ ט עמוד א', רבי חייא בר אבא איקלע לגבלא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש איז פאנצחע, our dear friend וואס גייט בעז השם צאלן אסאך געלט פאר דעם, רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום. נאך א מעשה פון א אמורא וואס האט געטון אביסל traveling און ער האט מוחה געווען פאר something that he was not happy with להלכה. רבי חייא בר אבא איקלע לגבלא איז אנגעקומען צו א שטאט גבלא, קיין גרויסע תלמידי חכמים זענען זיי דארט נישט געווען. חזו בנות ישראל דמעברן, אידישע טעכטער וואס זענען געווארן טראגעדיג מעובדי כוכבים that were in the גירות process but didn't finish it, מעובדי כוכבים שמלו ולא טבלו, זיי האבן זיך גע'מל'ט און נישט נאך נישט גע'טובל'ט. נאר גראדע להלכה קומט אויס א אינטערסאנטע זאך לויט טייל שיטות אין די ראשונים אז זיי טארן נישט חתונה האבן נישט מיט קיין אידן נישט מיט קיין גוים. ער איז שוין א האלבע איד און נישט קיין גאנצע גוי, סאיז קרח מכאן און קרח מכאן. נאך א זאך האט ער געזען, חזו חמרא האט געזען וויין דמזגו עובדי כוכבים וואס די גוים האבן מוזג געווען ושתו ישראל די אידן האבן געטרינקען. די דריטע זאך, חזו תורמסא, א special vegetable וואס נעמט זייער לאנג צו קאכן, ס'נעמט א לאנגע צייט, דשלחו להו עובדי כוכבים וואס די גוים האבן עס געקאכט ואכלו ישראל די אידן האבן עס געגעסן, ולא אמר להו ולא מידי האט גארנישט געזאגט. אתו לקמיה דרבי יוחנן איז געקומען פאר רבי יוחנן דערציילט וואס ער האט געזען אין גבלא, אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט, צא והכרז על בניהם שהן ממזרים. גיי רוף אויס אויף די קינדער אז זיי זענען ממזרים, מ'וועט באלד זען די גמרא פארוואס, ועל יינן אז ס'איז אסור משום יין נסך, ועל תורמוסן אז ס'איז אסור משום בישולי עובדי כוכבים, און ער לייגט צו, משום שאינן בני תורה. Now, די reason שאינן בני תורה איז לגבי נאר די חלק לגבי די תורמוסן. לגבי די אנדערע זאכן קומט עס נישט נישט קיין חילוק טאמער זיי זענען בני תורה צו נישט. רבי יוחנן האט געהאלטן אז תורמוסן איז not included אין די איסור פון בישול עכו"ם, אבער מיט דעם אלעם האט ער געזאגט אז דא דארף מען מחמיר זיין זיי זאלן נישט קומען מיקל צו זיין אין בישול עכו"ם אלס א extra buffer, זיי ווייסן נישט ווען יא און ווען נישט, דאס איז close enough to בישול עכו"ם, און ממילא דארף מען מחמיר זיין ווייל זיי זענען נישט בני תורה, ווען זיי וואלטן געווען בני תורה וואלט איך נישט גע'אסר'ט, since זיי זענען נישט קיין בני תורה דארף מען אסר'ן. Now על בניהם שהן ממזרים, רבי יוחנן לטעמיה, רבי יוחנן גייט אזוי ווי זיין שיטה, דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט לעולם אינו גר עד שימול ויטבול, ס'דארף זיין די full זאך, there's no half אידן, ער דארף זיך טובל'ן, מל'ן און טובל'ן, דכיוון דלא טבל, איינמאל ער האט זיך נישט גע'מל'ט, עובדי כוכבים איז א גוי, איי א גוי איז נאך נישט ווערט נאך נישט קיין ממזר, ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן אין יבמות, עובד כוכבים ועבד הבא על בת ישראל הוולד ממזר, ממילא האט רבי יוחנן לשיטתו אויסגערופן זיינע ממזרים, וואס איז טאקע פשט פון די שיטה? ווייל יעדער איינער וואס ווערט געבוירן פון א מאן און א פרוי וואס קידושין איז נישט תופס בהם איז considered א ממזר, און היות קידושין איז נישט תופס צווישן א אידישע טאכטער מיט א גוי אדער א עבד איז די הלכה די קינד איז א ממזר, אבער די הלכה איז נישט אזוי ווייל להלכה פסק'נט מען אז א גוי און א עבד איז קידושין נישט תופס נישט פאר איר און נישט פאר א צווייטע, אויב אזוי די קינד נישט קיין ממזר. כדי צו זיין א ממזר דארף זיין קידושין תופס פאר ראובן און נישט פאר שמעון, זי איז א אשת איש פאר ראובן נישט פאר שמעון, ממילא להלכה וואלט עס נישט געווען קיין ממזר. גראדע איך האב געהערט פון רבי סטעפאנסקי א beautiful מעשה. ס'איז געקומען א פרוי צו צו ר' משה פיינשטיין אז זי איז גרייט חתונה צו האבן, אבער זי האט אויסגעפונען אז איר מאמע האט געהאט חתונה געהאט מיט איינער אין די DP לאגערן, מיט א soldier, א English soldier, למעשה האט איז אים דורך א English divorce, נישט קיין גט, און די מאמע האט חתונה געהאט מיט איר טאכטער, מיט איר טאטע, און ממילא לכאורה איז זי א ממזר טאמער זי מעג חתונה האבן אדער נישט. אבער די soldier וואס איד? די soldier וואס איד, א אידישע soldier. But they went through the English divorce not the גט process, שפעטער האט זי חתונה געהאט מיט איר טאטע, זי וויל וויסן אויב זי מעג חתונה האבן אדער נישט, האט ר' משה געזאגט קום צוריק מארגן, next טאג קומט זי צוריק זאגט ער יא ס'נישט קיין פראבלעם קענסט חתונה האבן. דער תלמיד האט געפרעגט וואס איז געווען האט ער געזאגט ער האט זיך אריינגעלייגט מען זעט די גדלות פון א גדול זיך אריינצולייגן אין יענעמ'ס מצב all the way, האט אנגערופן די State Department און ס'איז קלאר געווארן אז דער soldier האט געהאט א משפחה מיט צוויי קינדער, א ווייב און צוויי קינדער און ער האט זי קיינמאל נישט דערציילט. קומט אויס ער האט גע cheat, ער האט נישט דערציילט די full information. ווען זי וואלט געוואוסט אז ער האט א משפחה וואלט זי קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט אים. ס'איז א מקח טעות, קומט אויס ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין קידושין למפרע, ממילא איז זי נישט קיין אשת איש, האט זי געמעגט חתונה האט ער געראטעוועט. יעצט צו שפעט, זי איז שוין געבוירן געווארן. נעקסטע שאלה, איגזור על יינם משום יין נסך, even though מעיקר הדין אנגיסן די וויין דורך א גוי וואלט נישט געווארן אסור, די מזיגת הכוס וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, אבער אלס א buffer משום לך לך אמרן לנזירות סחור סחור לכרמא לא תקרב, גיי ארום ווי לאנג ס'דארף נאר נעמען, כ'וויל נישט זאלסט צוקומען זאלסט נישט האבן קיין נסיון, ממילא דערווייטערט מען אים זייער שטארק, ממילא די זעלבע זאך מיט די גוי, שטיי אוועק גיס נישט אן. ווייל תורמוס'ן משום משילי עובדי כוכבים און מ'האט צוגעלייגט לפי שאינן בני תורה, טעמא דאינן בני תורה, די reason פארוואס מ'האט מחמיר געווען איז ווייל זיי זענען נישט קיין בני תורה, אבער בני תורה שרי היות ווען זיי וואלטן יא געווען בני תורה וואלט עס געווען מותר, פארוואס? ואמר רב שמואל בר רב יצחק אמר רב, כל שנאכל כמות שהיא חיה, א מאכל וואס מ'קען עסן רויעהייט, לאמיר טראכטן פון א carrot, מ'קען עסן א carrot געקאכטעהייט אדער רויעהייט, אויב מ'קען עס עסן רויעהייט, אין בו משום בישולי עובדי כוכבים, מעג מען עס עסן אפילו אויב די גוי האט עס געקאכט, איז משמע פון דעם אז יעדע זאך וואס מ'קען נישט עסן חי נאר דורך בישול איז אסור אלס עובדי כוכבים בישול עכו"ם, די תורמוס'ן קען מען נישט עסן נאר דורך בישול ממילא דארף עס זיין אסור. so אויב אזוי לכאורה וואלט עס געדארפט זיין אסור אפילו זיי זענען בני תורה אויכעט. אויב מען קען עס נישט עסן רויעהייט דורך דעם וואס די גוי האט עס געקאכט איז עס געווארן ראוי לאכילה, וואלט עס געדארפט זיין אסור across the board, פארוואס זאגט ער נאר אלס בני תורה? זאגט די גמרא רבי יוחנן כך לישנא סבירא ליה, רבי יוחנן האלט אזוי ווי דער שיטה. א צווייטע version אין רב שמואל בר רב יצחק בשם רב, דאמר רב שמואל בר רב יצחק אמר רב, נאך א כלל, נאך א caveat לגבי די איסור פון בישול עכו"ם, כל שאינו עולה על לשולחן של מלכים, וואס גייט נישט ארויף אויף די presidential table, א קעניגליכע טיש לאמיר עס רופן, ללפת בו את הפת, אין בו משום בישולי עובדי כוכבים, אפילו אויב עס איז געקאכט געווארן דורך זיי, פארדעם איז די היתר אסאך וואס עסן potato chips מיין איך, פארוואס איז עס מותר? ווייל ס'איז נישט עולה לשולחן מלכים even though ס'איז געקאכט, אבער טייל וועלן זאגן היינט גייט שוין אלעס ארויף אויפן presidential טיש זיכער היינטיגע צייטן, ממילא יא נעכטן ביי פוטין לכאורה איז נישט געווען אויפן טיש, לכאורה. וטעמא דאינן בני תורה, ממילא די גאנצע reason פארוואס מען האט גע'אסר'ט כדי מען זאל נישט מיקל זיין אין בישול עכו"ם, האט ער מחמיר געווען זיי נישט קיין תלמידי חכמים, אבער בני תורה ווען זיי וואלטן יא געווען בני תורה, שרי וואלט ער געזאגט אז ס'איז מותר ווייל מען ווייסט ווען יא, they know ווייסט מען יא ווען נישט, ממילא וואלט ער נישט גע'אסר'ט דא, היות ס'איז נישט קיין בני תורה האט ער יא געדארפט אסר'ן. היות אונז האבן דא א special guest פון פאנאמע, Rabbi היים Junior, מיר דערציילן א מעשה פון פאנאמע. דער רב הראשי פון פאנאמע האט געהייסן רב רחמים ציון ליווי, לעווי. ער איז געווען א ספרדישער רב, ער איז געווען גאר א איידעלער מענטש, אבער ער האט געפירט זיין קהילה דארט מיט א שטארקייט, מיט א פעסטקייט, ער האט עומד געווען בפני פירצות אפילו against bullies, ציון רחמים ליווי, ער איז נפטר געווארן אין 08. ממש נישט צו לאנג, זיין זון האט איבערגענומען פאר אפאר יאר, נאכדעם איז ער צוריק געגאנגען קיין ארץ ישראל. יעצט נישטא קיין ספרדישע, ס'דא אשכנזישע רב, יעצט נישטא קיין ספרדישע רב דארט. על כל פנים, איז דארט דא אין יענע מדינה איז דא plenty tough people, און ער האט געוואוסט וויאזוי צו deal ן מיט זיי, ער האט זיך ער האט זיך אוועקגעשטעלט זייער זייער שטארק. איינער פון די זין פון די ראשי הקהילה האט געוואלט חתונה האבן מיט א גויטע רחמנא לצלן, און ער האט גערעדט מיט אים, ער האט גע try ט, ס'איז נישט געגאנגען. ס'איז אנגעקומען די יום החתונה, די רב זיצט און he's trying to crack a crack, אנקומען עפעס מהלך אים צו קענען convince ן, צו רעדן מיט אים עפעס מהלך ווי אזוי אים ארויסצורעדן פון די נארישקייט, אינמיטן פאלט אים איין א בליץ טראפ, ער רופט אים אן, ער זאגט אים, קום אריבער אין אפיס כ'האב פאר דיך א special מתנה לכבוד די חתונה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, זיי אזוי גוט קום אהער. ס'האט אים אנגעכאפט א נייגעריקייט וואס קען שוין זיין, וואס וויל די רב אים דא offer ן, ער קומט אריין, הייבט ער אן שמועסן מיט אים, בתוך הדברים פרעגט זאגט ער, וואס איז מיט די מתנה, it's getting late, I wanna go, מיט א רואיגקייט, ער ברענגט אים א קאווע, שמועסט, מסתמא האט ער נישט געפאסט ביום חפותו, און ער זיצט דארט און ער שמועסט דערמיט, און פרעגט אים, האט אפשר א cellphone? שוין, געבט אים די cellphone, און דער רב כאפט עס אן, walk ט ארויס, שפארט צו די טיר, להתראות. עס גייט אדורך אפאר שעה, אפאר מינוט, ער ווערט נערוועז, ער כאפט אן אז מען האט אים דא אריינגעלייגט אין א פאסטעקע, ער ווייסט נישט וואס צו טון, but הילד איננו, ער קלאפט אויפן טיר, there's nobody there. קיין cellphone האט ער נישט, there's no communication with the outside, ער זיצט דארט אין די שטוב, און שוין, זעט אויס פאר די rest פון די טאג האט ער יא געפאסט. על כל פנים, שפעט ביינאכט, קומט אן דער רב מיט א פעסטקייט, מאכט אויף די טיר, און ער האט נישט גערעדט קיין ווארט, ער איז אנטלאפן, ער איז געלאפן גלייך צום זאל. ער קומט אן, זעט ער די לעצטע פון די געסט גייען שוין ארויס, די כלה מיט די עלטערן, די ברידערס, האבן זיך גענומען שעלטן אלע קללות אשר לא כתובות בתורה, שמוציגע איד, ווי ביסטו געווען, obviously קיין תירוצים האט שוין נישט געהאלפן, nothing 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 worked. פיין, ער האט געשוואוירן נקמה. נעקסטן טאג דער רב גייט אין שטאט, גייט אין שטוב, ער גייט אויפן וועג צו שחרית, און ער פילט ווי איינער follow ט אים, דרייט ער זיך ארום, זעט ער ווי דער חתן שטייט דארט מיט א gun אויסגעצויגן, האט פארשטאנען דער סוף גייט זיין, שטעלט ער זיך אפ און ער זאגט אים אזוי, מאכט אויף די קנעפלעך, און ער ווייזט אים זיין הארץ, ער זאגט אים listen to me carefully, קענסט מיך הרג'נען, איך האב נישט קיין פראבלעם, my heart is located right here, קענסט גלייך שיסן, אבער זאלסט וויסן, אלס רב הקהילה, נישט נאר איך האב נישט קיין חרטה אויף וואס איך האב געטון, נאר איך פריי מיך, איך האב דיך געגעבן די גרעסטע מתנה, איך האב דיך געראטעוועט פון ווערן אפגעריסן פון כלל ישראל, און קענסט מיך הרג'נען, go ahead, איך האב געטון מיינס און I have zero regrets. היות ער גערעדט מיט אזא נפשיות'דיגע כח, דער בחור איז נישט געווען גרייט פאר דעם, he was turned, ער האט זיך ארומגעדרייט און ער איז אנטלאפן פון דארט. ער האט זיך בארואיגט אביסל, they made amends, און ער איז געווארן גאר נאנט צו די רב, און ער האט חתונה געהאט מיט א אידישע פרוי, אויפגעשטעלט א אידישע משפחה. האט ער, מ'האט שפעטער געשמועסט מיט אים, האט ער מסביר געווען וואס האט אים אזוי שטארק איבערגענומען די פאוסט, האט ער געזאגט אז דער רב איז געווען גרייט צו ווערן געהארגעט אויף דעם, מוז זיין ס'איז א חשוב'ע זאך מיט אזא מין מסירה, ער האט דאך נישט מיין טאטע, נישט מיין משפחה, ס'איז נישט געווען קיין personal issue, טאמער איז ער געווען אזוי גרייט דאס צו טון האט ער זיך אפגעשטעלט און that's what saved the day, saved די דורות, everything else. בעו מיניה מרב כהנא. יא. בעו מיניה מרב כהנא. האט מען געפרעגט א שאלה פון רב כהנא, עובד כוכבים מהו שיוליך ענבים לגת? וואס מעג ער פירן די טרויבן צו די press? So רש"י איז נישט מסביר די צדדי השאלה פארוואס יא פארוואס נישט. די רשב"ם און תוספות ברענגט די שאלה simple, מעג די גוי ברענגען די טרויבן צו די press? היות די טרויבן איז usually ווען ס'ליגט heavy weights, pounds and pounds, skids פון טרויבן ווערן זיי צוקוועטשט, די משקה הייבט שוין אן צו גיין, אויב אזוי איז שוין דא משקה דארטן, איז זייער מעגליך אז וועגן דעם האבן חז"ל גע'אסר'ט די גוי זאל עס נישט פירן. אבער אונז האבן שוין געלערנט אויף נ' ה' עמוד ב' אז משקה וואס קומט ארויס פון די טרויבן פאר ס'איז געפרעסט איז not considered וויין. אבער מיט דעם אלעם פרעגט די גמרא, קען זיין מ'האט גוזר געווען אלס לך לך לכרמא לא תקרב, סחור סחור גיי ארום און ארום און ארום, קום נישט צו, קען זיין מ'זאל מחמיר זיין. תוספות שטופט אוועק די פשט פון די רשב"ם, ער זאגט, די חכמים האבן זיכער נישט גוזר געווען אויף משקה פאר ס'הייבט אן ווערן אין די press ווען ס'הייבט אן גיין קען זיין וועט מען גוזר זיין, האט מען געהאט א שמועס אויב מען איז גוזר צו נישט, נאר וואס דען זיי לערנען די שאלה געבויט אויף די פירן די טרויבן, די basket פון טרויבן צו די גאס, זיי פלעגן עס געווענליך אריינלייגן אין די press as well, ממילא איז די שאלה since they're getting so close to the press טאמער מ'דארף גוזר זיין אדער נישט. אמר ליה האט ער געזאגט ס'איז אסור, משום לך לך אמרן לנזירות סחור סחור, לכרמא לא תקרב שטיי אוועק. So לויט די ערשטע וועג איז די די פראבלעם איז די פירן די די truck לאמיר עס רופן, so היינטיגע צייטן וואלט מען נישט געלאזט א גוי drive ן א truck פון טרויבן פאר קדם, לויט די צווייטע וועג איז נאר די פראבלעם אויב מ'גיסט עס אריין אין די press, ווילאנג מ'לייגט עס נישט אריין אין די press wouldn't be א שאלה. וואס? They don't let any גוישע workers in. They don't any גוישע workers in the plant itself, but they let גוים, they let the גוים ברענג די טרויבן, זיי לאזן די גוים ברענגען שלעפן די וויין, once it's packaged it's not א issue, but לויט די צייט פון די רשב"ם וואלט אפילו ברענגען די טרויבן אויך געווען א פראבלעם ווייל די fluid וואס ליגט אונטער די טרויבן הייסט שוין considered אפשר וויין. איתיביה רב יימר לרב כהנא, עובד כוכבים שהביא ענבים לגת בסלין. א גוי וואס האט געברענגט די truck, ער האט געברענגט די baskets פון טרויבן, ער האט עס געברענגט אין גרויסע baskets, נ"ט עמוד בית, ובדרדירין אזעלכע קליינע פעסלעך, אף על פי שהיין מזלף עליהן, even though ס'רינט שוין דארטן אביסעלע וויין, מותר איז עס מותר. In other words, even though די כלי האט אין זיך אביסעלע וויין בשעת מ'שלעפט עס, און ס'דא א משקה וואס רינט אויך אויף די טרויבן, איז נאך אלץ מותר, ס'הייסט נישט אלס יין נסך, איז זעהן מיר אז די חכמים האבן נישט גוזר געווען אז א גוי זאל שלעפן די וויין. אמר ליה האט ער געזאגט צו רב יימר, הביא קאמרת, דו זאגסט מיך מ'האלט שוין לאחר המעשה, אוודאי איז נישט אסור, אנא לכתחילה קאמינא, דו פרעגסט מיך א שאלה, may I hire א גוי'אישע trucker אדער כ'מוז נעמען twin movers? וואס איז די הלכה? אויף דעם האט ער געזאגט בדיעבד איז זיכער נישט קיין פראבלעם מ'קען נישט אסר'ן די וויין, אבער די שאלה איז לכתחילה מעג איך עס טון אדער נישט, so דיין לשון איז הביא, ער האט געברענגט אוודאי איז עס מותר. דערציילט די גמרא א אינטערסאנטע מעשה, ההוא אתרוגא איז געווען א אתרוג דנפל לחביתא דחמרא וואס איז אריינגעפאלן אין א barrel פון וויין, אידרא עובד כוכבים איז געקומען א גוי האט אנגעטון זיין life vest ושקליה האט עס ארויסגענומען האט אריינגעשטעקט די האנט כדי עס זאל נישט אראפגיין צו טיף אראפנעמען זאלסט קענען ארויסנעמען, נאר at that time איז נאך געווען אסור ווייל די גוי האט נאכנישט ארומגערוקט, אונז האלטן יעצט מען stop ט די ווידעא אין slow motion, you freeze it, יא freeze the screen. סטעפאנסקי moment. סטעפאנסקי moment, יורי עקסטין moment, און מען לייגט אריין די האנט, ער האט נאכנישט גערוקט די וויין, ער האלט עס אזוי ווי ס'איז, יעצט שאלה what are we doing next, איז די וויין, לכאורה איז די וויין אסור anyway, צו טרינקען אליינס וואלט געווען אסור ווייל די האנט איז שוין אינעווייניג, די שאלה גייט זיין טאמער מעג פארקויפן די וויין אדער נישט. אמר ליה רב אשי נקטוה לידיה, כאפטס אן זיין האנט, כי היכי דלא דשכשך ביה זאלסט נישט קענען ארומרוקען, וברצוה עד דשייפי, דרייטס די פאס פון וויין צו די הויעכקייט ביז ווי די האנט איז, אזוי וועט מען כאטש ראטעווען די וויין זאל נישט ווערן אסור בהנאה ווייל די האנט האט עס למעשה געטאטשט. אמר רב אשי האט רב אשי געזאגט, האי עובד כוכבים דנסכיה לחמרא דישראל בכוונה, א גוי קומט און ער גייט, איך גיי יעצט ruin ען, די האט אים אויפגערעגט, איך גיי ruin ען דיין וויין, איך גיי דיך אפטון אויף טערקיש. so אף על גב דלזבינא לעובד כוכבים אחרינא אסור, even though צו פארקויפן פאר אנדערע גוים איז עס אסור ווייל ס'איז יין נסך, אבער שרי ליה למשקל דמי מההוא עובד כוכבים, קענסט נאך אלץ נעמען געלט פון דער גוי וואס האט עס קאליע געמאכט, קענסט אים charge ען פאר די damages that's done. ס'איז נישטא קיין איסור, מ'וועט באלד שוין זען פארוואס. מאי טעמא? ווייל מיקלי קלייה. ווייל ווען די גוי טוט עס האט מען, ער איז מאבד די יין, right? און די איד charge ט אים סך הכל פאר די damages that he did. קומט אויס ער פארקויפט אים נישט די וויין, ער באקומט די, he is being replenished פאר די damage וואס ער האט געטון, אויף דעם קען ער אים יא charge ן. אמר רב אשי מנא אמינא לה, וואס איז מיין מקור אז אויף אזא אופן איז עס טאקע מותר? תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, עובד כוכבים שניסך יינו של ישראל, א גוי וואס האט געגאסן וויין פאר א איד, ער האט ארומגעשאקלט די הענט דארטן, שלא בפני עבודת כוכבים, נישט פאר די געטשקע, in other words not in front of די געטשקע right away, אסור איז עס אסור אפילו בהנאה. רבי יהודה בן בבא ורבי יהודה בן בתירא מתירין משום שני דברים אלס צוויי היתרים האבן זיי עס יא מתיר געווען בהנאה. אחד שאין מנסכין יין אלא בפני עבודת כוכבים, ממילא since it wasn't in front פון די געטשקע, מסתמא האט ער עס נישט געטון לשם גיסן פאר עבודה זרה, ממילא איז נישט קיין יין נסך. ואחד שאומר לו לא כל ימינך שתעשה יין לאנסי, there is no reason דו זאלסט האבן א רעכט צו אסר'ן מיין וויין against my will, it's my private wine, you have no right עס צו קענען אסר'ן. ס'הייסט נישט נאר די בעל הבית האט א רעכט צו נעמען certain וויין און עס מקריב זיין פאר עבודה זרה, אין אדם עושה דבר שאין נישט לא, you have no right to do it. רבי יהודה בן בבא רבי יהודה בן בתירא זענען נישט מתיר צו טרינקען, זיי האבן מתיר געווען בהנאה, חזל האבן גע'אסר'ט למעשה ביי גוי האט עס געטאטשט איז עס אסור, איז עס אסור. טרינקען האבן זיי געזאגט אז עס איז טאקע אסור אבער פארקויפן wouldn't be a problem. וואס א הוה אמינא אז די זאל נישט קענען נעמען געלט פון אים? למעשה he's not giving him, he's not even giving him the וויין, meaning how could you call this a sale, it's not a transaction. He's getting money. The wine is gone. He's paying it back. ער געט אים גארנישט. די גוי איז not getting the wine, he's just taking money from him because he caused me a damage. דאס איז דאס קען מען קען פארשטיין ס'וואלט געווען א סברה צו זאגן אז money מיט די וויין קען נישט גיין, you קען נאט האוו עני בענעפיטס, למעשה דו האסט יעצט cash צו קויפן נאכאמאל? We don't want that, we don't want that, אזוי וואלט געווען א צייט צו זאגן, אויף דעם איז די תירוץ, נאך די קשיא, נאך די תירוץ איז שוין נישטא קיין קשיא, that's די goal פון א קשיא און א תירוץ, נאך די תירוץ איז אז היות it's only replenishing damages that you cause, ממילא קען מען עס נישט אסר'ן. Now, אונז האלט מען נישט לגמרי אזוי ווי רבי יהודה בן בבא רבי יהודה בן בתירא מתיר צו זיין די וויין לגמרי בהנאה, עס זאל זיין מותר אפילו צו פארקויפן און פאר יעדע גוי, ווייל די הלכה איז א מענטש וואס האט מנסך געווען וויין קען עס נישט, טאמער עס איז נישט זיין וויין קען ער קען ער עס למעשה יא אסר'ן בהנאה, אבער מיט דעם אלעם לערנט מען ארויס אז עס איז מותר צו באקומען די damages ווייל ער האט עס געקאכט, ער האט עס געטון שלא ברצונו, שלא פון די רשות פון די בעל הבית, קען ער עס נישט אסר'ן completely. ס'איז דא א אינטערסאנטע זאך, די חתם סופר ברענגט צו, ס'דא א תוספות דף נ ח עמוד ב', א בלאט צוריק, וואס דארף באמת זיין דא. תוס' די חתם סופר זאגט אז it was a misprint, ס' באלאנגט דא. וואס שטייט דארט אין תוס' דברי המסכיל, דברי המסכיל, give me a second, alright, ארטסקרול גמרא צו טרעפן אזא זאך איז pretty tough, כתב ארי אור זרוע, so אין די דברי המסכיל, כתב ארי אור זרוע, סוף תוספות שרייבט אזוי, וכן כתב בתשובה, פעם אחת היה בורו של ישראל מלא יין, א איד האט געהאט א גרויסע גריב פול מיט וויין, א reservoir פון וויין, ובא אנס אחד איז געקומען א גוי א bully, ונתן ידו לתוכו להכעיס, ער האט אריינגעלייגט זיין האנט צו מייזן, איך גיי אפטוהן די אידן, I'm gonna ruin your whole load פון וויין. ער זאגט, והיה שם זקן אחד ירא שמים, אז די תוס' זאגט אז ער איז א זקן אחד ירא שמים, מסתמא יא, ער איז געגאנגען אין מקווה יעדן טאג, שסופו נהרג על קידוש השם בעוונותינו הרבים, אזוי שרייבט תוספות, צום סוף איז ער געהארגעט געווארן על קידוש השם. ושמענו שלקח מן היין בכלי, אין front פון די גוי האט ער גענומען א כלי מיט וויין, ושתה ממנו בפני האנס, אין front פון די גוי האט ער געטרינקען געמאכט א ברכה, אנגעטון די גארטל, און געמאכט א ברכה און געטרינקען וויין, כדי שלא יהא רגיל לעשות כן לישראל אחר. עד כאן לשון הארי. זעהט מען אז ווען דו ווייסט מען טוט עס להכעיס, ווערט עס נישט אסור. ער האט געוואלט ווייזן, don't do this, דו טוסט מיך נישט אפ, ס'איז נישט דיינס, דו האסט נישט קיין רעכט עס צו טון, מסתמא איז געווען להלכה ולא למעשה, א one time shot, ער איז געווען א גדול האט ער דאס געמעגט טון, אבער נישט צו קענען קאליע מאכן, on that note, sorry פאר די short שיעור, have a wonderful evening און א גוטע וואך.